Адыгэ ТВ еплъхэм иджыри зэ сэлам фыдохыж ди адыгэ лъэпкъ, ди шыпхъухэ, ди къуэшхэ. Сэлам гуапэ фыдох. Ныщхьэбэ ди гуапэу Телелъэмыж нэтыным къыдогъэблагъэ иджыри зэ. Ныщхьэбэ ди хьэщӏэр хэкум щыщ диӏэнущ. Ари ди гуапэу ди шыпхъу лъапӏэу нэблэгъэну дыхуейт. Ари фыкъэдгъэцӏыхуну дыхуейти, мы нэтыным ныщхьэбэ щыдогъэкӏуэкӏ. Нтӏэ, ди нэтыныр фэ зэрыфщӏэм хуэдэу, ди нэтыным занщӏэу эфирымкӏэ щыдогъанэ, щыдогъэкӏуэкӏ. Аращи, упщӏэ фиӏэм, ди хьэщӏэ лъапӏэм хуэзауэ фиӏэмэ, мыбдей фыкъэтх. Жэуапхэр Тхьэм жиӏэм ди хьэщӏэ лъапӏэр къыдитынущ. Нтӏэ, ныщхьэбэ зэрыжытӏам хуэдэу, зэрыжытӏам хуэдэу, куэду ди гуапэу хэкум щыщ ди шыпхъу лъапӏэ Миланэ Хьэцӏыкӏу ди хьэщӏэщи къыдэгъэблэгъэну хуит хуит къыдэфщӏ. Миланэ, уи пщыхьэщхьэ фӏыуэ? Пщыхьэщхьэ фӏыуэ. Упсэу бжесӏэну сыхуейщ сыкъызэревгъэблэгъам щхьэкӏэ. Сэлам гуапэ фызох. Тхьэр арэзы пхухъу ди шыпхъу лъапӏэ куэду ди гуапэ хъуа, ныщхьэбэ зэман узэриӏам хуэдэу ди нэтыным къыдгъэблэгъэну куэду ди гуфӏэу ди мурад хуэдэу диӏат. Фи ӏэщӏагъэм теухуауэ, фи лэжьыгъэм теухуауэ къэтщӏэну дыхуейт, ауэ зэрыжыӏам хуэдэу, зэрыжытӏам хуэдэу ди нэтыныр занщӏэу эфирымкӏэ щыдогъэкӏуэкӏ. Упщӏэ ди хьэщӏэ лъапӏэм фиӏэмэ, нэтын еплъхэм иджыри зэ дыхуазэ, дыхуозэ. Фи фи упщӏэхэр мыбдеж къэфтх. Нтӏэ, Миланэ, я япэ гыщӏу къэтщӏэну дыхуейт уи дэнэ ущыщ, хэкум уэ ущыщ, ар гурыӏуэщ, ауэ яни лъэпкъымкӏэ хэт фащыщ, ар псори къыджыфӏэмэ, куэду ди гуапэ хъунт. Сэ си унэцӏэр Цейхьэ сыщыщщ, Цейхьэ срапхъущ. Сыкъыщалъхуар Налшык къалэращ, ауэ Цейхэр нэхъыбэу Къэбэрдеймкӏэ щымыӏэу, Майкопкӏэ, Адыгеймкӏэщ здэщыӏэр зэрысщӏэмкӏэ. Цейхэр мыбыкӏэ мащӏэщ, сытми ауэдэу. Цей унагъуэщ сыкъызыхэкӏар. Си щхьэгъусэм и унэцӏэр абы иужькӏэ къэсщтащ, Хьэцӏыкӏу хъуащ. Хьэцӏыкӏухэ я лъэпкъым сисщ. Аращ. Налшык сыкъыщалъхуащ, Шэджэм къуажэ. Ар Налшык и гъунэгъуу къуажэ школым сыкӏуащ, сыщыпсэуащ. Итӏанэ университетым сыщӏэтӏысхьа иужькӏэ Налшык сыщеджа. Иджыпсту Налшык сыдэсщ. Налшык удэс жыпӏащ. Нтӏэ. Нтӏэ. Нтӏэ, Уэ Налшык унагъуэ сыщолажьэ. Нтӏэ. Уэ унагъуэр Цейхэ. Цей жыпӏа Кӏахэм и лъэныкъуэм нэхъ нэхъыбэу щыӏэщ, араӏэ? Нтӏэ, нтӏэ. Мыбыкӏэ Къэбэрдеймкӏэ зэрысщӏэмкӏэ псори дызэрыцӏыхуу лъэпкъ лъэпкъыр мащӏэщ Цейкӏэ мыбыкӏэ здэщыӏэр. Унагъуэ зытхух хъууращ, иджыпсту нэхъыбэ хъуа хъунщ, ауэ сэ сыщыцӏыкӏум щыгъуэ си адэм, си адэ къуэшхэр, акӏэ иджыри абы я къуэшх, ну, унагъуэ гуэрхэр дызэрыцӏыхуу щытащ. Иджыпсту сабийхэр нэхъыбэ хъуа хъунщ, балигъ хъуащ, сэ сщӏэрэ зэрышэми нэхъ бэгъуами сщӏэкъым, ауэ мащӏэ дыдэщ щыӏэр зэрысщӏэмкӏэ. Нтӏэ, гурыӏуэгъуэщ. Нтӏэ, Миланэ, уэ узэрыжыпӏам хуэдэу, уи биографием деплъмэ, тӏэкӏу тӏэкӏу нэхъ къэтщӏэну дыхуейт, уэ уи еджапӏэр Налшык къалэм ущеджащ, ара? Нтӏэ, школыр Шэджэм къыщызухри, Налшык филологический институт, институт филологии урысыбзэмкӏэ къэзухащ. Илъэсихкӏэ сыщеджа. Журналисту мащӏэу сылэжьащ университетым, газетэм сыщылэжьа, итӏанэ нэгъуэщӏ тедзапӏэ гуэрхэми сыщытхыу щыта. И сурэттехри къасщтэри, абы иужькӏэ сурэттехыу нэхъыбэу сызэрылэжьари, фоторедактору, фотографу сылэжьащ куэдрэ. Нтӏэ, уэ мыст къэрал университетым ущеджащ жыпӏа. Урысыбзэ литературэм факультетым ущеджащ. Ар сыт гъэм? Минитӏрэ гъэ, бгъу гъэра? Пщыкӏузым къэзуха, минитӏрэ пщыкӏузым къэзухащ. Мис уже илъэсипщӏ мэхъу почти къызэрызухрэ. Ауэ зэи сылэжьаӏым, куэдрэ сылэжьаӏым сызыхуеджамкӏэ. Сурэттехым сыдихьэхри, сурэттехыу сылэжьа, абы иужькӏэ мис куэд мыщӏу ятӏэр къэсщтауэ керамикэм солэжь. Нтӏэ. Нтӏэ, ар дытепсэлъыхьынщ, Тхьэм жаӏэмэ, япэ тщӏэну дыхуейт, иджыри мыст фӏыуэ къызгурыӏуамкэ бакалаври къыбухащ, нтӏанэ магистри къыбухащ, ар урысыбзэм литературэм теухуауэ. КГМУ-м. Нтӏэ, ауэ улэжьаӏым, ар лэжьыгъэу хъуаӏым, ауэ яни къэпщта ӏэщӏагъэр мыст псори ар къэпщтауэ, ауэ пхуэлэжьаӏым абы. Нтӏэ, абы иужь фотографу ущылэжьащ, узэрыжыпӏам хуэдэу. Ари дауэ уихьэхауэ щыта мы ӏуэхугъуэр? Уэ мыст литературэ ущеджауэ нтӏанэ нэгъуэщӏ зэхуэкӏуауэ щыт уи ӏэщӏагъэр, абы иужь мыст фотографием теухуауэ. Дауэ хъуа ар зэрыкъэпщтар? Си хьэлыр ауэдэу щытура хъунщ, псынщӏэу сыдехьэх. Лэжьыгъэ гуэрым сигу ирихьу щытмэ, сыхохьэр икӏи абы иужь ситщ. Литературэм сыщыщӏэтӏысхьэм щыгъуи ӏейщу сыхуейуэ сыкӏуатэкъым. Си анэм ехъуапсэт и школыр къыщыбухам де иджыри жьыӏуэ хъунщ ӏэщӏагъэ къыхэпхыну. Сэ сызыхуей дыдэр сымыщӏэу сыщӏэтӏысхьа. Зыми сыхущӏегъуэжкъым икӏи фӏы дыдэу драгъэджащ. Ныбжьэгъу куэди зэзгъэгъуэтащ, сэ сщӏэрэ, щӏэныгъэ, щӏэныгъэфӏщ. Ауэ абы сыщеджэхукӏэ сурэттехым сыт щыгъуи сыдихьэхт, ауэ сыщеджэм щыгъуэ нэхъ хуиту сыдихьэха хъуа. Университетми сыщылажьэурэ, парэхэм сыкъыщӏэкӏыурэ журналист, фотожурналист хуэдэу сыщыӏа газетэм. И куэдми ауэдэу сыкъацӏыхуат, къыздацӏыхуми абы къару къыпхилъхьэурэ сурэт техыным куэдрэ сыхэтащ илъэс бжыгъэ зыкъомкӏэ. Фӏы дыдэ, ар дахэщ. Нтӏэ, сыт абы иужь къэтщӏэну дыхуейт? Фотограф уэ сурэт птехыу хьэмэрэ дизайн пщӏыура? Хьэуэ, сурэт тесхыуращ, репортажым нэхъ сыдехьэх, портретым сыдехьэх, итӏанэ куэду репортажращ сыдэзыхьэхыр. Иджы иджысту предметнэ ну, щӏэныгъэ сщӏам зыгуэр лэжьыгъэхэм сурэт тепхыну ар икӏи лэжьыгъэшхуэщ. А лэжьыгъэшхуэр иджысту согъэзащӏэ ауэдэу. Ари сфӏэфӏщ. Фӏы дыдэ, фӏы дыдэ. Предметнэ сурэт тепхыну. Абыи сыдехьэх. Куэду цӏыхуращ нэхъыбэу гъэщӏэгъуэну къысщыхъур сурэтым къэбгъэлъэгъуэну, цӏыхум и хьэлыр къэбгъэлъэгъуэфу е дунейм и дахагъэр. Щӏыпӏэ куэдым ди мис Къэбэрдейми къыщыпкӏухьу тепхыну куэд щыӏэщ. Сщӏэкъым ар томыхыну даже пхуэмышэчу ауэдэу щытщ. Нтӏэ, ди хэкум и дахагъэр ар сурэт темыхыу хъунукъым. Нтӏэ, пэжщ. Иджыпсту технологиеми жыжьэ нэсащ, сурэттех куэди щыӏэщ. Ар сэ щыщӏэздзэм щыгъуэ ауэдэу куэдтэкъым, техникэри доступну щыттэкъым, телефонхэм сурэттех яхэту щыттэкъым. Сурэттехыр къэпщэхун щхьэкӏэ ар ӏуэхушхуэу щыта. Щыщӏэддзэ дыдэм щыгъуэ, ауэ абы сыхиубыдэри сурэттех иӏэ хъури, ну, куэдрэ сыдэлэжьащ. Иджыпсту техникэ хэти къыхуэщэхуу, дауэду щымытми, хуэӏэзэ хуэхъуащ цӏыхур куэду. И ар гуфӏэгъуэшхуэщ, срогуфӏэ. Хъарзынэ, хъарзынэ. Нтӏэ, аткэ деплъмэ, уэ керамикэм адыгэбзэкӏэ жыпӏамэ, ятӏэгъуэ гъэжьэн ӏуэхум ухэтщ. Ари ӏэщӏагъэу къыхэпхауэ щытщ. Ари гъэщӏэгъуэнщ. Абым къытепсэлъыхьыт, дауэ къыпхихауэ щыта мы ӏэщӏагъэр, уи гур дауэ урихьауэ зэрыщытыр апхуэдэу къыджепӏэмэ, ди гуапэт. Ар сфӏэгъэщӏэгъуэн хъуащ, зыгуэркӏэ сыдихьэхрикӏи, сыту лъэщт мыуэду сехъуэпса. Сехъуапсэри, мыуэдэ диӏэу пӏэрэ, уздеджэн, сэ сщӏэрэ, ӏэщӏагъэр уэзыгъэлъэгъуфын, къозытыфын зыгуэр щыӏэу пӏэрэ жысӏэурэ сылъыхъуу щӏэздза хуэмурэ. Налчик щызгъуэтаӏым апхуэдэу зезыгъэсэфын е материалым теухуауэ зыгуэр къызжезыӏэфын. Жыжьэуи Москваи абы щхьэкӏэ сыкӏуэфынутэкъым. Ауэ фестиваль гуэр Налчик щекӏуэкӏыу Ставрополь къикӏри зы лӏыжь цӏыкӏу къэкӏуа. Абы фестивалым къыщыслъагъурикӏи сыбгъэдыхьэри и мастер-класс иӏурати, сытми сыхэта и мастер-классым. Абдей сыкъыщынэри сепсалъэурэ, дауэ мыр сыт жысӏэурэ сеупщӏурэ си зэрызгъэщӏагъуэр къыгурыӏуэ сытми, уезгъэджэнщ ухуейуэ щытмэ, жерикӏи, сытми и телефоныр къеӏысхри, абы иужь дымыгъэгувэу Ставрополь машинэкӏэ сыхьэтитху дэлъурэ Налчик къыщыщӏэдзауи, машинэкӏэ дыкӏуэри, си щхьэгъусэм сишэри, махуищкӏэ абы и дей сыщыӏа сригъаджэу. И щӏэдзапӏэ дыдэр къызитащ абы. Материалыр къыздипхыным, узэрелэжьыным, сэ сщӏэрэ, зэрызэбгъэзэхуэнухэр, сытхэр. Сытми ахэр сигъэлъагъури сыкъэкӏуэжри, абы иужь сэ езым щӏэздзащ сылэжьэну, зезгъэсэну. Интернеткӏи сытри богъуэт, информацие зыгуэр пхуэмыщӏу щытмэ, укъеджэурэ, уеплъурэ, экспериментировать пщӏыурэ лэжьыгъэ богъэкӏуэтэф. Ауэдэу мис илъэситху хъуауэ ятӏэ щӏыным сыхэтщ абы лъандэрэ. Гъэщӏэгъуэнщ, ар дахэщ. Нтӏэ, сурэтхэм щыщ деплъынт уи ӏэщӏагъэм теухуауэ уэ пщӏахэм щыщ. Мыхэр ятӏэ гъэжьа, глазурь жыхуиӏэр телъу. Нтӏэ, нтӏэ, гъуанэ, гъуанэкӏэ мис кӏапсэ, гъущӏ кӏапсэм тешыхьэжауэра. Ар настенное панно жыхуиӏэм хуэдэу, блыным фӏэбдзу. Блыным фӏэбдзу, нтӏэ. Мыри сыт? Мы удз гъэгъа ебгъэувэ хъу жарикӏи, къызэлъэӏури зыгуэрым хуэсщӏауэра. Лэжьыгъэ гуэр абы ипэкӏэ сщӏауэ мыбы ещхьу, ауэ удз гъэгъа едгъэувэфын хуэдэу жарикӏи, сытми абы и кӏуэцӏри хуиту ауэдэу хуэсщӏауэ щыта. Дахэщ. Мыхэр скульптурэ, художественная керамикэ, арт. Тӏэкӏу артымкӏи сыхыхьэу щӏэздзэри, мис илъэситӏ, илъэсищ хъуауэ кууэ артым сыхыхьащ. Дахэщ, машаллахьу. Псори дахэщ. Нтӏэ, мис мыр дауэ жыпӏэну даплъыт мы ӏэщӏагъэм теухуауэ ятӏэм и процессыр и ӏэщӏагъэр дауэ хъурэ? Я щытыкӏэр пщӏыным щхьэкӏэ лэжьыгъэ куэд ихьрэ? Хьэмрэ дауэ хъурэ зэманми мыст ӏэмэпсымэхэми псоми ар къэбгъэсэбэпыным щхьэкӏэ? Ну, къыджепӏэтэмэ. Ятӏэр заводым заказывать сощӏри къысхуашэ, Налчиккӏэ щыбгъуэткъым ауэдэу къэпщэхуну. Ар къаша иужькӏэ къэпым илъуращ, ар ятӏэ дыдэу, тӏэкӏу псыӏэу, сэ сщӏэ, пластилиным ещхьу тӏэкӏу щытщ ар. Тӏэкӏу псыф пщӏынуми, щабэ пщӏынуми, нэхъ бгъэгъущынуми, ар уже уоплъри, абы иужькӏэ формэр эскизхэм хьэзыру щытмэ, идеер уже хьэзыру щытмэ, формэр ухуейуэ щытмэ, Пласт, ну, упӏэщӏауэ зыхубохьэс мыстым ещхьу. Щэкӏыр зэрызэгуагъэувэм хуэдэу, ерэ тхьэмпэкӏэ бумагэр, тхылъымпӏэр зэрызэкӏэрыбгъауэм ещхьу техникэ хуэдэ щыӏэщ. Ерэ жгут кӏапсэ цӏыкӏу къыхыбощӏыкӏри, бошыхь кӏапсэ цӏыкӏу глинэмкӏи ятӏэмкӏэ. И ар зэрыцӏыкӏурэ зыр зым тепшыхьурэ, тепшыхьурэ формэр бощӏ. Абы иужькӏэ гъэжьэн хуей гъущыжауэ пэшхьэкум ибогъэуври, а пэшхьэкур икӏи муфельная печь жыхуаӏэращ, абы тысячэ градусовым щӏегъу температурэр. Мин, нтӏэ, миным щӏегъу. Ауэдэу бгъэжьэн хуейщ, абы махуэ, махуитӏ ехь. Бгъэжьа иужькӏэ итӏанэ фэ гуэр ептынумэ, теплъэ гуэр, мис мыр удзыфэр, глазурь жыхуаӏэр. Ар абдж гъэщэща пигмент гуэрхэр хэлъу. Ахэр хьэзыру ящэри, хьэзыру ящэхэм сыхоплъэ, ахэри зыхэпкӏыурэ уеплъ мэхъу, цветхэр пхъуэж мэхъу. Сытми ар итӏанэ тыбокӏэ е щыбохуэ кисточкэкӏэ. Абы зэману мис лепить пщӏыным, гъущыжыным, бгъэжьэным, тхьэмахуитӏ, тхьэмахуищ. Нтӏэ, а нэхъ инхэм мазэ щихьи къохъу. Ауэ формэр хьэзыр хъуауэ куэдри щызгъэтын сфӏэфӏщ мыст. Мис илъэс ныкъуэ хъуауэ щыту сиӏэщ формэ. Йожьэ, къызоплъ, соплъыж. Ар хьэзыр дапщэщ щыхъуну пӏэрэ? Гъэжьэным сигу темыхуу, схуэ зэрызгъэжьэнур иджыри къызгурымыӏуащэу, ауэдэу лэжьыгъэ зытӏущ сиӏэщ. Ауэ и зэманыр нэса иужькӏэ, итӏанэ сыхуэарэзыурэ мэхъу. Сытми сымыпӏащӏэу щытмэ, илъэси езгъэхьыфынущ, илъэс ныкъуи езгъэхьыфынущ, ауэ езы процессыр этап тхьэмахуитӏ нэхъ мащӏэ дыдэу ехь. Машаллахь, лэжьыгъэ куэд йохь. Машаллахь. Мо ди нэтыным еплъым зыгуэрэ ятхащи, дыгъэплъыт. Япэгыщӏэ Ютых Турхьан сэлам йохыж. Сэлам гуапэ жиӏащ Миланэ. Мурати Къэрмокъуэ сэлам. Сэлам гуапэ ритхащ. Айдын Айдемир Keep Aydın Aydemir izliyor. Ари йоплъэ Айла Эркан псоми сэлам къыуахыжу къатхащ. Тӏэ, иджыпсту мопхуэдэу упщӏэ сиӏэт плъыфэ ептынум щхьэкӏэ. Yani плъыфэхэр краска жыпӏэмэ урысыбзэкӏэ. Сыт хуэдэ лэчхэр къэбгъэсэбэпрэ? Екӏуным щхьэкӏэ сыт хуэдэ мыстӏэмыпсынэмэ краскэхэр, плъыфэхэр дэнэ къэпщыфыну, къэбгъуэтыфыну пӏэрэ абыхэм? Хэкум щыӏэ? Хэкум щыӏэкъым. Урысейм щыӏэщ, ауэ Москва къизгъэшурэ. Езы ятӏэри Москва кърызогъэш, мис абы теплъэ зэрыхуэсщӏри, глазурь жыхуиӏэр, ари бгъэжьэжын хуей, щыбохуэри богъэжьэж. Арикӏи ятӏэр здащэм щащэ куэду щыӏэщ иджысту. Зэрыгуфӏэнщи, мы ӏэщӏагъэми хуэфӏ хъуащ, сытри богъуэт, сытри къэпщэхунумэ, интернеткӏэ унэм укъыщӏэмыкӏыу къэпщэху мэхъу, къыпхуашэж. Аращи, тыншщ абы теухуауэ, ятӏэр укӏуэу къэптӏын хуейкъым. Дэ ауэдэуи деплъат, Джэрпэджэж къуажэ унэмысу ятӏэ къатшэри, мо удзыфафэу щыт ятӏэр дахэ дыдэ хъунущ жысӏэу си гугъэу, сытми зыхэтщӏэри дгъэжьати, дгъэжьа иужькӏэ щэща. Сытми быдэ хъуӏым. Ар быдэ хъун щхьэкӏэ зыгуэр хэлъхьэн хуей. Абы и ӏэмал псори иджыри сщӏэӏыми, зыри хэтлъхьэӏым, пока деплъӏым. Хьэзыру ятӏэу къызощэху, хьэзыру цвет зэрысщӏри глазурьхэр къызощэху. Аращ. Сыт хуэдэ плъыфэ ухуейуэ щытми, псори щыӏэщ. Гурыӏуащ. Нтӏэ, абы щыгъуэ ятӏэр нэгъуэщӏ къэралхэм, мыстэ, яни нэгъуэщӏ щыхьэрхэр къыбощэ, яни хэкум дэсӏэми, Мэзкууи щыӏэми къыбощэ, араӏэ? Нтӏэ, Тӏэкӏу нэхъ нтӏэ. гугъущ ар хэкум зэрыщымыӏэм щхьэкӏэ. Гугъущ. Налшык щыӏэу щытащ завод, керамический завод щыӏэу щыта. Ятӏэр езыхэм зыхагъэуву, езыхэм ящӏыжу, тепщэчхэр, сытхэр лъэщу ящӏу щыта. Ди жагъуэ зэрыхъунщи, кӏуэдыжащ ар. Советскэ зэманым щыгъуэ щыӏащ, ауэ иджыпсту зыри щыӏэжкъым ахэр. Гурыӏуащ. Абы ар зыхащӏэу щытати, зыхащӏэжкъым, зыми зыхищӏэкъыми. Ди ятӏэри ятӏэ бэлыхьщ, ауэ къыхуэт сытхэмкӏэ химием хэсщӏыкӏкъым сэ сщӏэр аращи, сытегушхуэкъым пока. Гурыӏуэгъуэщ. Нтӏэ, уэ иджыпсту яни гъэлъэгъуэныгъэ уиӏащ, араӏэ? Хэкуми пщӏащ, Мэзкууи, Москва ари пщӏащ. Абым сыт щыгъуэ гъэм иужь япэрей дыдэ пщӏам пщӏауэ щыта? Ятӏэмкӏэ Выставкэ жыпӏэмэ. Нтӏэ. Нтӏэ, нтӏэ, гъэлъэгъуэныгъэ илъэсищ ипэ япэу сиӏащ Мэзкуукӏэ. Абы иужь мис илъэситӏ ипи зы диӏащ. Илъэс кӏуам Налшыки къыщыдгъэлъэгъуащ, дыхэтащ зыгуэрхэм. Выставкэ дахэ дыдэхэр ящӏащ. Сытми щӏэздзуращ иджыпсту куэд ауэдэу сыхэтаӏым. Псори зэхэту выставкэ зытхухым сыхэтауэра иджыри. Уэ щхьэхуэу пщӏауэ щыта выставкэ, яни Щхьэхуэу. къэгъэлъэгъуэну? Хьэуэ, иджыри Иджыри пщӏаӏым. сыхуейщ, ӏейуэ сохъуапсэ, ауэ иджыри сщӏаӏым. Мы илъэс къакӏуэм къызэхъулӏэу щытмэ, Тхьэм Тхьэм жиӏэмэ. жиӏэм сщӏын. Тхьэм жиӏэмэ. Нтӏэ, мом хуэдэ упщӏэ сиӏэт, мо художник цӏэрыӏуэхэм щыщ хэт нэхъ я лэжьыгъэр нэхъ уигу ирихьрэ, нэхъ гъэщӏэгъуэну плъагъурэ? Абы теухуауэ классикэми ухэплъэ мэхъу, иджыпсту академическэ, художник классическэ жыхуэтӏэхэм ухэди мэхъу, псори зы илъэсым зыгуэр фӏыуэ плъагъун Ван Гог ӏейуэ утемэхыхьу хъункӏэри хъуну, адрей илъэсым нэгъуэщӏ художник гуэри. Ауэ сэ ауэдэ утыку сыхэхуа хъуащи, ди Къэбэрдейм, мис хэкуми, адыгэхэм художник лъэщ куэд диӏэщ. Ахэр япэ измыгъэщу си псэм идэӏым, икӏи абы ящӏхэр си гум нэхъ тегъуалъхьэу, нэхъ лъэӏэсу щытщи, япэу цӏэ япэ дыдэу изгъэувэнур Црым Руслан, аджэ мис Эдуард Мэзло, Руслан Мэзло, Миланэ Илий, ахэр псори икӏи дызэпсэлъалӏэу дыщытщ, икӏи зы утыкум дитщ, ну, зы къалэм дыдэсщи, дызэхуэзэху сытыху художник хуэдэуи, ныбжьэгъу хуэдэуи сэ си дежкӏэ мыхьэнэшхуэ иӏэщ абыхэм ящӏэхэм, я лэжьыгъэхэри фӏыщу солъагъу. Нтӏэ, псоми сэлам етхыжын, Црым Руслани, Мэзло Руслани, Милани, псоми псоми сэлам гуапэ. Нтӏэ, я ӏэщӏагъэ дахэхэм доплъэ, уэри ари ухэлъу Тхьэм гъащӏэ кӏыхь фит. Упсэу, Тхьэм ӏэщӏагъэ дахэ пжиӏэ. фощӏри, ар ари ди гуфӏэгъуэщ, ди хэкум Упсэу. и гуфӏэгъуэщ. Нтӏэ, ди лъэпкъми ари дэ, нтӏэ. Апхуэдэу упщӏэ, нэгъуэщӏ упщӏэ сиӏэт, уи мурадхэр сыту пӏэрэ мы къакӏуэ илъэсхэм сыт хуэдэ мо гъэлъэгъуэныгъэм теухуауэ, уи ӏэщӏагъэм теухуауэ сыт гупсысэ уиӏэ? Илъэс къэкӏуэным егъэджэным зестыну хъунщ, зестыну сыхуейщ. Егъэджа еджакӏуэ къысхуэкӏуэу щытмэ, сыгуфӏэнущ. Налшык мис ауэдэу мастерскойм къедгъэблэгъэну илъэс мис дызыхуэкӏуэм. Ауэдэу мурад диӏэщи, программэ зэхыдогъэувэ. Ахэр зэредгъэджэну, стынухэм иужь дитщ. Ар сигу илъщ, абы нэмыщӏкӏэ мис выставкэ сыхэтыну сыхуейщ, си закъуэу щымытми, Руслан и гъусэу, Миланэ и гъусэу сехъуапсэ, абыхэм я гъусэу зыгуэр къэдгъэлъэгъуэну дытопсэлъыхь, дохъуапсэ хъууэ щытмэ, къыдэхъулӏэу щытмэ, ди гугъэщ. Аращ егъэджэнымрэ гъэлъэгъунымрэ сигу илъщ. Фӏы дыдэ, фӏы дыдэ. Тхьэм ари гугъущ ебгъэджэну ара, ӏэщӏагъэр ебгъэджэнум щхьэкӏэ гугъущ. Гугъуми гъэщӏэгъуэнщ, къаруи къует. Нтӏэ, езгъаджэуи щытащ, сабийхэм сыдэлажьэу щыта илъэситӏкӏэ. Иджыпстуи онлайн онлайн программэ гуэрхэри сиӏэщ, урысыбзэкӏэ изогъэкӏуэкӏ, мис мы ятӏэ щӏыным теухуауэ. Фӏы дыдэщ. Иджы офлайн жыхуиӏэм хуэдэу Налшык дей сыхуейт щӏэздзэну. Тхьэм жиӏэмэ, Тхьэм жиӏэм. Ари мурадыфӏ Тхьэм фигъэхъулӏэ. Псори тэмэму къикӏыу Тхьэм дынолъэӏу. Нтӏэ, и кӏэм деж нэхъ кӏэщӏу тщӏыну ди интервью ди жагъуэси, ауэ фи сабийхэм щхьэкӏэ зэманын хъуну къыщӏэкӏынкъым. Аращи, мо кӏэщӏу тщӏыну Тхьэм жиӏэм. Ауэ мо и кӏэм деж зы упщӏэ сиӏэт, ауэ сыноупщӏыну сыхуейт, уэ макъамэ ӏуэхум ухэту пӏэрэ? Ухэлъу, мыст, яни инструментым убгъэджэгурэ? Музыкальнэ школэ къэзухащ сыщыцӏыкӏум. Пианинэ, фортепиано сыхуеджащ, соуэ. Ауэ сфӏэфӏщ макъамэр. Ауэ ауэдэу сыхуэӏэзэкъым, куэд щӏауэ щызгъэтыжа, куэди сщыгъупщэжащ. Пшынэ сохъуапсэ иджыпсту зезгъэсэну, ауэ си щхьэгъусэр нэхъыбэу йоуэ, ар макъамэм нэхъ хуолажьэ. Аращи, сэ си щхьэ ӏуэху зызохуэ, макъамэм седэӏуэн си фӏэфӏщ. Нтӏэ, дэри дыфӏэфӏщ, тем более, яни мыст Башир фи щхьэгъусэр ди къуэш лъапӏэщ, ари машаллахьу ӏуэху дахэ игъащӏэ. Ар радио бжьамий и цӏэу апхуэдэу проект иӏэщи, ари Тхьэм уигъэпсэу жытӏэнщ. Нтӏэ, ди къуэш лъапӏэ, ди шыпхъу лъапӏэ, ӏейуэ ди гуапэ хъуа ныщхьэбэ нэтыныр зэман зэрыфиӏам хуэдэу. Куэду ди гуапэ хъуа фи ӏэщӏагъэм теухуауэ тепсэлъыхьар. Адэкӏэ илъэс къакӏуэхэм, илъэс къакӏуэми, Тхьэм фигъэхъулӏэ фи ӏуэхур, фи мурад дахэхэри яни къэгъэлъагъуэ, мыст гъэлъагъуныгъэхэр куэду фщӏыуэ дыножьэ, Тхьэм долъэӏу ар гъэщӏэрэщӏэну хуэдэу хъуну. Нтӏэ, куэду ди гуапэ хъуащ. И кӏэм деж зы Сэри псалъэ си гуапэщ. Упсэу, Нарт. Тхьэ зыпхуэхъу. Мо и кӏэм деж зы псалъэ адыгэ лъэпкъым ухуэзауэ жыпӏэнумэ ухуитщ. Адэкӏэ ди нэтыным дыухынщ Тхьэм жиӏэм. Япэрауэ, упсэу бжесӏэну сыхуейщ, мыуэду пшыхьым сыкъызэребгъэблэгъам щхьэкӏэ. Уэри укъызогъэблагъэ дыдей, ди мастерскойхэм. Дыпхуэгуфӏэнущ, укъакӏуэмэ, псори дгъэлъэгъунщ, дызэпсэлъэнщ, сэ сщӏэрэ, дызбгъэдэсынщ. ӏейуэ си гуапэщ ауэдэу мис адыгэхэр сыхуейщ зэрыӏыгъыну. Алыхьым дыкъихъумэ, Тхьэм дигъэбагъуэ, Тхьэм дигъэгуфӏэ куэдрэ. Гъащӏэм дыхуэгуфӏэу Тхьэм куэдрэ дигъэпсэу, псоми сынывохъуэхъу. Тхьэм жиӏэмэ, Тхьэр арэзы пхуэхъу. Нтӏэ, ди нэтыным мыпхуэдэу доух, Тхьэм жиӏэм, Тхьэр арэзы пхуэхъу, ӏейуэ куэду ди гуапэ хъуащ. Узыншэу фыщыт. Нтӏэ, ди ди къуэшхэ, ди лъэпкъэгъу, ди лъэпкъ дыщэхэ, ди къуэш, ди шыпхъу псоми нэтыным еплъахэм сэлам фэтхыну тхуейт. Гъул, Нусрел Демир, Тӏокъ, Четинкая, псоми, псоми Ая, Айла, Эрканлы, псоми сэлам гуапэ фыдохыж. Тхьэмахуэ мэрем мэрем къакӏуэм зы нэтын нэтын диӏэнукъым, ауэ мазэ къакӏуэм тхьэмкӏэм иджыри зэ къэдгъэзэжынщ. Хьэщӏэ куэд диӏэщ. Абы щыгъуэ иджыри зэ ди нэтыным щыдгъэкӏуэкӏунщ. Фэри фыкъыдогъэблагъэ абы щыгъуэ. Нтӏэ, мы илъэсыр йоух, Тхьэм шыкуркӏэ, Тхьэм гуфӏэгъуэкӏэ дунейм фытригъэт. Адыгэ лъэпкъ дэнэ щыӏэми, Тхьэм мамыру дунейм фытригъэт. Узыншэу фыщыт.